Hello sathi khan, ami khan laga jiwan te life perfect partner pabole bishi dukh ase. Bishi bhag para sathi nakura kete promise kore, dukh ahile bi, khushi hoile bi, lifetime partner hoile bi sathi hua piche te family te ketia bishi dukh ahibo chari jai. Kun para dukh lobole napari kena chari jai ase, tai khan karne khushi din aro wapas nahibo. Hoile bi kun manu khan para dukh laga time te mila mili kene dukh ekta tu par kuri dibo, tai khan karne aro khushi din ahibo. Etu para sathi khan, kun kun manu aji etu situation te thaki ase, apni mon dukh nokoribi, Isor ke prarthana kuribi, aro apni karne din bhal khushi din ahi jabo.